kui kogenema on, see võib teha ka niimoodi, et see ei lase seda jalga lõpus lahti, vaid üks, käes üle, kaks ja siit kolm, neli. Tere, mina olen Ivo Pukk, olen Lean Styles Gym manager ja ka peatreener. Olen üks Lean Styles Gym asutajatest ning eestvedajatest. Treenime Lean Styles Gymis ka ühte Muay Thaid, boksi ja ka erinevaid muid võitluskunste, lisaks veel street workouti ja akrobaatikat. Lean Stylesil on erakordne võimalus osaleda Taimaal sellisel turniiril nagu Max Muay Thai nelja meie klubi sportlasega. Lauri Rometesko, Andi Uustalu ja Ilari Nuutinen võistlevad siis juuni kuu teises pooles. Et mina olen Andi Uustalu ja praegu teen ta riisikärget köögiviljadega. Et pean sõnadal ise toitumist selgema, kuna esimene fight Thais on 71 kg ja praegu on natukene üle. Olen Thai-boksiga tegelenud natukene üle 4 aastal. Nendest 3 aastat ma treenisin Viljandi Thai-boksi klubi all. Aga nüüd, kui tase on kõrgemaks läinud, tuli vahetada gymmi. Ja Viimsi Tiger gym oli selleks ideaalne. See aeg, mis ma olen Viimsi Tiger gymis treeninud, selle ajaga ma olen märgatavalt arenenud ja ma olen võitnud väga häid tulemusi võistlustelt. See on selline huvitav kõrgeks, mille ma sain Tallinnas Jevgeni Ovsjanikovi all treenides Jõhvi Box Open. Seal ma sain ka parima boksi ja tiitli. Ja see on minu jaoks väga selline mälestusväärne karikas. Eelnevatel nädalatel oleme teinud umbkaudu 30 treeningut. Ja peale rasked treeningud on alati hea tulla siia füsioarti, kus saab nautida head spordimassaaži ja head abi spordipsykoloogilt. Et senini ma olen käinud umbes siin kuu aega ja tulemust on olnud märgatavad. Tervist, minu nimi on Erik. Oleme siin hetkel füsioardis, kui Andi täna massaaži tuli. Vaatame Andi keha üle. Mees on tundus põhjavast treeninglaagrist. Tää tuleb siuke hea mõnus lõgasta massaaž. Siiamaani koostöö sportlastega on just väga hea olnud ja usun, et Andi on sellest väga hea näide. Pideva jätkusuutlik tegevus siis viib ikkagi sihil, et mees on veel noor, aga tase on ikkagi võimas. Loodame parimalt. Usun, et loodab tema ka. Tervist, mina olen Raul Esko. Ja mina olen Romet ja meie oleme Viimsi Tigersi Esko vennad. Thai-boksiga olen tegelenud juba üle 4 aasta ja selle ajaga võistlustel palju häid tulemusi saavutanud. Hetkel olen Eesti meister kickboksis ja eelnevalt olen võitnud tiitleid nii Muay Thais kui ka Low Kickis. Ega minagi vennale alla jää ja olen tegelenud Thai-boksiga 4 aastat. Tubli Romet, väga hea! Väga hea Romet! Lisaks Thai- ja kickboksi võistlustele olen tegelenud aktiivselt ka klassikalise boksiga. Ja olen praegune Tallinna meister boksis. Kui me parasjagu trennis ei ole, siis tegeleme õppimisega ja seda vanalinna haridus kolleegiumis 11. reaalklassis. Ilt peab alati korras olema, sest Tallinna võitleja ei ole mitte tugevamad siit, vaid ka siit. Kooli kõrvalt tegeleme ka õppelas firmaga ja nüüd olemegi tulnud siia nagu tööd tegema. Õppelas firma toodab leivasuppi, mis on siis mustast leivast valmistatud Eesti traditsiooniline magustoit. Minu nimi on Ilari Nuutinen. Olen Viimsi Tigers Gymi võidleja. Tubli, väga hea, uuest! Ja see on minu koer Niki. Mulle meeldib temaga väljas käia ja öös olla. Olen pärit Soomest ja praegu elan siin Eestis, Viimsis. Õppin siin Eestis e-õppe järgi ja mulle meeldib siin elada.
Maso Chachavan on taiboksi treener Taimalt, kes on elanud Eestis juba nüüdseks 4 aastat. Tema teadmised on meie jaoks hindamatud, kuna tema on just see mees, kes aitab meil ettevalmistada meie tiigreid eesolevateks võistlusteks Taimale. Maso ise on olnud aktiivne taiboksi ja võistelnud rohkem kui 200 matšis. Mitte ainult Taimal, vaid mitmes riigis Aasias. Meil on just viimse tiigritega erakordne võimalus praktiseerida ja õppida just selliselt head treenerit ja spetsialistit, nagu seda on Mosa. Kopun ka! Tere! Treen Vinfi Taiko in Pai in Thailand. To many people fist, to training, and by Muay Thai, Thai style, and Three Lao, Max Muay Thai in Pattaya. I think many people good, strong. Meie ettevalmistusprotsess Thais võistlemiseks näeb välja selline, et iga hommikul kuus on äratus, siis teeme pikkama jooksu, kuskil 8 kilomeetrit. Siis teeme kiired taastajad, lähme kooli ja peale kooli on veel väike vaba aeg. Ja siis tuleme tagasi ja teeme pikkama õhtuse trenni, peale mida siis Moosa valmistub meile õhtusekki. Praegu on 7.30 hommikul. Valmistame just jooksuma minema, jooksuma umbes 7 kilomeetrit. Poisid teeb taga sooja ja ilm on selline tuuline, kõik on mõnus. Siis mul treen on lõpetatud, nüüd kiirelt hommikusöögid sisse ja siis kooli edasi. Nüüd teeme ühe tuheva lappatrenni Moosaga, sest taisse minekuks peab ikka heas vormis olema. Seal on meil plaanis minna Koratti, kus on üks militaarbaas, kus läbime nädalajase treeninglaagri. Peale seda võistleme ja siis läheme ka Jaapanisse. Jaapanisse minek on võimalik tänu Barutole, kelle kaudu saadi kontaktid, et siis ka sealses Jaapani gymis natuke trenni teha. Andreas! Phuket Top Team! Viimsi Tigers Gym tiimiga liitub Taimaale minnes ka paar Eesti profi taiboksijat. Nendest nimekaim on Andres Malleus, kes on juba viimased 3 aastat resideerunud Taimaal, treenides seal tippklubis Phuket Top Team. Andres on võistelnud Taimaal kõige suurematel areenidel. Viimane võistlus oli tal edukas taiboksi kõige legendaarsemal staadiumil Lumpini staadiumil, kus ta võitis oma vastast. Teine sportlane, kes meiega liitub, on virutreeningust Urmas Närep, kes on samuti väga tubli ja kogenud fighter. On võistelnud erinevates stiilides nii taiboksis, boksis kui ka kickboksis. Õhtune trenn juba lõpetatud ja nüüd õhtusegi aeg. Iga õhtu Moosa valmistab ka meil õhtusööki, tutvustab meil taigööki ja õpetab ka meid natuke süüa tegema. Täna ta lubas teha midagi eriti maitsvat sealihast. Tule, kui. Sige. Käp. Ja usume, et läheme väga tugeva tiimiga Taimaale Eestit esindama. Meie oleme Viimsi Tiigrid ja see on meie teekond Taisse.